Mae Martha yn gymeriad bach hynaws a hawddgar ac mae hi o'r cychwyn un, mae gen i hi'r ddawn o gael y plant i ymlacio ac i ymddiried yn hi. O, mae yna gymaint o fenna, dwi ddim yn hau am y cwrs, ond pam mi nath yr asesu dod yma i weld fi yn y lleoliad. O'n i falch bod oedden nhw'n cynnig hynna yn y cwrs oherwydd o'n i'n eisiau nhw fod yn ymwybodol sut dwi'n gweithio mewn ysgol, be dwi'n cael gwneud efo plant, sut dwi'n gweithio efo plant. A dwi'n teimlo hefyd bod wedi magu mwy o hyder a wedi dysgu am polisïau, iechyd a lles y plant, talendu, pethau bach fel am y cwrs. So dwi'n mwynhau dysgu pethau fel am y cwrs. Mae'n defnyddio ei dawn a'i gallu naturiol cynghennid hir edda. Ddiddori'r plant yma ac i ddenu i cael nhw i siarad efo, i gael nhw i agor allan hefo hi. Dwi wedi dysgu mwy am anwyderau wahanol sydd gan blant. Fel mae plant yn dod i fyny o ysgolion, mae gen mwy a mwy ohonyn nhw anwyderau. Ac efo'r cwrs yma, mi wnes i dysgu am anwyderau yna. A mae hynna wedi bod yn brofiad hefyd i mi, cos fe rai defnyddio beth dwi wedi dysgu efo beth dwi'n neud dwan yn y lleoliad. A mae hi hefyd yn darparu bob gweithgaredd mor drwyadol ymlaen llaw. Mae hynny bob amser yn dod allan ac yn hollol amlwg yn bob peth oedd hi'n wneud. Dwi yn wir yn teimlo bod Martha yn haeddu cael ei ystyried. Dwi'n dymuno bob un lwc iddi yn y cystadleuad.